Duje viecchie professure 'e concertino nu juorno nun sapevano che fà. Pigliarono 'a chitarra e mandulino e 'mparadiso jettero a sunà. Tu pe tu, San Piarapito, ve vulimme divertì, site 'e Napule e trasite e facitece sentì. Per iniziare la gara abbiamo un ospite. Lui è un poeta, uno scrittore. Scrive da 30 anni privilegiando il vernacolo napoletano e al suo quinto libro, l'ultimo si chiama Napule Ammore. Lui ci propone una poesia bellissima, molto napoletana. E con noi Antonio Ruggiero. Guagliunciello 'e na vota. 'E guagliuncielle 'e mo so' affortunate, stanno 'int' 'o bbene, nun le manca niente, quaccuno dice ca so' cchiù scetate, ma chi sustene chesto parla a viento. 'A cumpagnella lloro è na tastiera, che 'nchiova 'ncopp' 'e ssegge lloro sane. Nuje, 'mmiez' 'a via, facevemo 'e 'ngigniere, n'ammo 'nventato juoche cu sti mmane. Manelle esperte e chine 'e calletielle, sturiavemo paricchi marchingegni. Cu na vrancata 'e chiuove e nu martiello n'ammo 'nchiuvato tavulette 'e legno. Quanta carruoccele 'ncopp' 'e discese, p' 'e strade, mamma mà, quanta armunia! Mo 'e vveco 'ncoppa cu 'e ffaccelle appese, cu ll'uocchie apierte e senza fantasia. Rimane sì, sarranno brave assaje, sarranno cchiù currette, cchiù precise. Ma 'e mamme d'ogge nun sapranno maje ca 'int'a ll'età cchiù bella l'hanno accisa. Grazie, grazie, grazie. Buona serata. Antonio Ruggiero e al pianoforte il maestro, nonché il nostro direttore artistico Sasà Iovine. Grazie Sasà.